Ei opsti, Mikkel siin. Tänään me räägime ühest väga tähtsest asjast. Selleks ongi skateparki reeglid ja etikett. Kuna sellest väga palju räägite, siis olemegi meie siin, et teha teile selgeks, kuidas skateparkis ohutult liigelda ja kuidas üldse siin hakkama saada niimoodi, et kõik oleks elused ja terved ja turvalised. Esiteks skateparki tulles tuleb kindlasti üle vaadata oma sõidurist, et see oleks töökorras. Ja muidugi on rangelt soovituslik ka turvavarustus, eriti kui sa oled algaja. Kui su sõidurist on töökorras ja oled jõudnud skateparki, siis hinda alati olukorda skateparkis, palju on seal sõitjaid ja kuidas nemad sõidavad. Eks siis ära söösta koha neile ette, vaid täpselt nii nagu tavalises liikluses, me vaatame vasakule paremale, tuleb teha seda ka skateparkis. Ja jäta meelde, oma tervise eest vastutad sa ise, seega palun kanna kiivrit. Kui sa oled nüüd skateparkis mõne obstakli peal ja ootad oma sõidukorda, siis ära oota seda toru peal, sest nii sa võid kellegile ette jääda. Oota oma sõidukorda siin ja jälgi, kuni on plats puhas ja sa saad minna. Enne kui sa mõnest rämbist või obstaklist alla sõidad, kindlasti jälgi, et sul kedagi ees ei oleks ja vajadusel võid anda ka märku. Hei, ma tulen! Käime üle ka elementaarsed teadmised. Skateparki ei tohi jätta prügi ja üldiselt on skateparkid ääres prügikastid, siis kuhu oma prügi panna. Muidugi ei tohi tulla ka skateparkidesse meelemürkide mõju all, ega ei tohi ka siin vandaalitseda. Üldiselt on skateparkis väga kirju seltskond koos ja kõiki tuleb austada sõltumata nende soost, vanusest, oskusest, sõiduliigist. Nii et anna kõigile teed ja austa kõiki sõitseid. Kui sa tuled skateparki ilma sõiduvahendita, siis palun ära seisa rämpide peal, et selleks on üldiselt parkides pingid või siis platsid, kus sa saad niisema chillida. Ei tasu teistele ees seista. Skateparkis vastutad sa nii enda kui ka oma varustuse eest ise. Seega palun ära pane skateparki rämpide peale oma seljakotti või tõukeratas niisama seisma, et pane see raja äärde kenast turvalisse kohta. Kui sa hakkad skateparkides harjutama, siis vali rämpe ja trikke oma oskustaseme järgi. Alustame ikka kõige lihtsamast ja madalatest rämpidest. Kui nende peal tunned ennast kindlalt, siis mine samm haaval raskemate trikkide juurde ja suuremate rämpide peale, sest nii hoiad enda tervist ja arened kõige kiiremini. Skateparkid on väga erisugused, aga reeglid kehtivad igal pool samamoodi. Seega, kui sa mõne trikki ära teed skateparkis, ära jää keset rämpi seisma, vaid mine tagasi mõnda kohta, kus on turvaline oodata uut sõidukorda. Kui üldiselt on igas skateparkis kindlad liinid, mida pidi saab sõita, nii et ära risti sealt küll läbi mine, muidu sa võid kellegile ette jääda. Skateparkis võib juhtuda ka õnnetusi, mis tähendab, et kui kellelgi midagi juhtub, kukub, siis mine uuri, kas tal on kõik korras. Vajadusel kutsu kiirabi või pöördu noorsootöötaja poole. Kindlasti ei tohi skateparkis ka loopida oma sõidurista, olgu see siis BMX, rula või tõukeratas. Ehk kui sa ei tee oma trikki ära ja lähed närvi, siis säilita külma verd ja ära palun loobi oma tõukeratast. Kui sa harjutad mõnda trikki ja teed kuiva trenni, siis kindlasti veendu, et sa ei vehi ohtlikus kohas, kus on palju inimesi lähedal. Kus on vaja teha natukene harjutamist, siis mine leia selleks sobilik koht. Ja
parkides on ka pimedad nurgad, mida ei ole väga hästi märgata. Väldi seal istumist või kükitamist, sest siis võib tulla keegi suure hooga ja sulle pihta hüpata. Eks siis, kui sa lähed puhkama, mine kenasti raja äärde ja kui sul on taas jaksu sõita, siis mine tagasi rajale. Täna siis õpetsime teile skateparki reegleid ja need on universaalsed ja kehtivad igas skateparkis üle maailma, nii sise kui väliparkides. Seega palun hoidke neist kinni, nii hoiate enda tervist ja saate proffideks sõitjateks.